ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯝꯈꯩ ꯀꯟꯅꯅꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ ꯀꯟꯅꯅꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ, ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ, ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ, ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯕ, ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯊꯛ ꯀꯥꯔꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯝꯁꯦ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯂꯝꯅꯦꯕ, ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯂꯝ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ, ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯇꯦꯛꯁ ꯄꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯃꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯊꯛꯇ ꯑꯣꯀꯨꯄꯥꯏ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝ ꯃꯨꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯄꯣꯠꯇꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯦ, ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟ ꯍꯧꯕꯤꯔ ꯀꯩꯗꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯊꯥꯖꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯀꯟꯅꯅꯕ, ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯝꯃꯝꯕ ꯃꯔꯝꯗꯝ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯏꯍꯧꯗ ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟ ꯍꯥꯎꯃꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯧꯒꯠꯀꯅꯤ꯫ Hello, nabonun, nilhah a tuni a hi ga kihoukhom diu chu ahile, President of Federation of Haomi, Sapam Macha Jadumani thuseina chu pen hi ana kihoulim khom diu ti. Ama hin thuseina hi tua Liangmai ten bon aga bol a, aga tilkhouna le aga tosot nau chu pen thu ana kihoulim khom diu hin tin na. Thu hung sei tam louvin ana pan pai u tiuvin. Lai aseina hin Liangmai kacha Naga ho koma, Lamka KPI a Kuki te chunga ban bol ho tilkhouna le tosotna Sapam Macha Jadumani in aga nei in, Kuki te douna a gal kipat masanga pat thusei jing, tuni ban bol ho koma jong Kuki te chunga ban nabol u hi keiho Meitei te bol ding dol ahin nabol u hi, ahin gam le go Kuki te a kona navenbit nau khat ahi e, tia hi asei hi, na chuban la sei kit na hin. Thinglhang gam a hi, thinglhang gam hi Naga te gam ahi in, nangho nahin dalhah popo ahile, Kuki te chang gam ding ahi, tia hi asei hi na. Ala, ala hi asei kit na, Kuki te gam ahi poi, thinglhang gam hi Kuki te gam ahi poi, tia hi asei kit na. Gam a kona hi amaho hi galjam hiuvin, Burma, Myanmar a pat a galjam hiuvin, amaho hi, amaho gam ahi poi, tia hi asei hi na. Chuban le, nangho gam a min Kuki ten min akhel, anop phat phat le min akhel leu va, amaho gam dinga asem u thil hi, hithei lou ding ahi tia hi asei ni na. Amaho lai a ga sei ni, ga het them thei ding va ga sei nom chu. Amaho hin agam min ho akhel lele jiu hin, tabanga thil abol ho amaho hi hithei lou ding ahi tia asei hin na. Chuban le amaho hin katam uve tia hi mi gam alo thei lou ding ahi. Tun jong sei uvin ipi napoimo uvam, Haomi Federation in napoimo jong leu, mi khan solpi thei nahi uve. Igam igo huhna dinga keihon jong pan kalah diu ahi. Phat jouse a hi tia hi asei hi na. Amaho hin, Meitei ho hin, Meitei san ho hin, Liangmai ho aga ha support dan dan chu na. Amahon Kuki te hi chodoh sah teitei ding, Kuki te hi bolsah teitei ding tia hi plan nasa deu tah a gon jing ahi. Tua hi Haomi Federation lamkai pa Sapam hin Liangmai te bon aga bolna hi lai a video hung kan koi tho ding hin, hoitah a ga tilkhouna hi, amahon athu hi, amahon hoitah a bolsah ding, chuban le Kuki te hi hoitah a thamsah ding, chuteng le amaho alung u ahol ahiuvin Meitei ho, amahon tuchan a hi ban ho hi abol jing uvin tuchan a hi ikhat jing uvin, lai Sapam Macha hi gal kipan a pat a thusei sei ahilou le thil siang pang pang chu nikhat ni a chu namu soh kei ding ahiuvin na. Eiho dem jing, eiho chunga anop phat phat thil sei jing, ama pa ong chu nikhat ni chu nathi tan, nahe soh kei, namu soh kei ding ahiuvin. Tabang chu ahi. Thil hi phalou, hilou talou a ibol teng le, koima cha hi kidam sot theilou, kihing sot theilou ahin. Ama ong hi, Kukite chunga khanse behseh a le amaho hi nikhat nia chun ahin kicholdo ahitan na. Chan chu hin kaga ledoh thei chu, chuban le tua hi hapben kati kalunggel kaga seinom chu ahile. Sapam Macha Jadumani kiti pa hin athusei hi, Kuki lamkai hon nakol a hi lut lou lai ham na ama thusei hi. Tuchan a hi inam lamkai ho ahilou le CSO ho tuchan a ipi angaina lai. Min tabang a ihou uva, tabang a hi, min anop phat phat na thil eibol khom hi, tuchan a hi eiho hi nakol sung uva ahung lut nailou ham, chujongle Kukite min thagamna dinga thusei jing, chuban le amaho FIR bolkhum jeng jong i um theilou ham tuchan a hi na. Amaho anop phat phat na thil abol uvin, nop phat phat thu asei uvin, chuban le amaho hin thil phalou tah tah seidoh jong tamtah hinla tuchan a hi eiho hin imo vet thona lai ding ham na. Sopi chunga hi, sopi le sopi khat chunga ihat uvin hinla galmite chungin vang ihat pouve na. Thengteng kisei na, kaga ikhat man hipon. Kaga got man jong ahilou, kaga kap man jong hipon. Eiho hi sopi le sopi chunga bou hat te uvin, sopi le sopi chung that ngam te ahiuvin. Adan chi jeh a hung hi, mi hin i umchan dan, i chonchan dan, i het val jeh phat na amaho hin anop cha bep sei, anop Kuki ten kisei, chi kisei jongle ipi FIR ahilou le ipi bol pouvinte tia amahon ahet them jeh a tuni chan gei a amaho hin eiho jumsona ding, eiho khat ding, katha ding, kamat ding ti jong eiho imacha sei thei lou. Na tuchan a hi FIR bol ngam jong kium nailou hin, hijeh chun thu kipat bol ute kiti jong ibol deh deh lou ding hinla. Chu lamkai hon phasah val hin bol untin, phasah lou le lamkai ho thu thu hitante chu, chu thu lang hi ha sei dau ti. Tuni kaga ledoh thei chu chan chu hintin. Abul a pat a atop chan a neina vetpi ho jouse chunga kipa thu avel in kahin phong e, ahijongle tuni a dingin hichan hichai tange.